Ishirahamwe ryo kuvuza abakozi ba leta n'imiryango yabo, Mutuelle de la Fonction Publique, ryatunganije kuri uyu wa 10 Nzero umwaka w'2024 uruganda rwo kwemeza urutonde rw'imiti mishasha irihwa n'abanywanyi. Mu buyobozi bukuru bw'iryo shirahamwe Mutuelle de la Fonction Publique baramenyesha igituma bakora urwo rutonde. Uno munsi twazindutse dufise kino gikorwa cyo kwemeza urutonde rw'imiti mishasha irihwa n'abanywanyi ba mutuelle. Rero umuntu yokwibaza ni kubera iki kino gikorwa. Nashaka ndabamenyeshe yuko kino gikorwa gikorwa buri myaka 2. Igituma gikorwa ni kubera imyaka 2 hari ibintu bihinduka, cyane cyane turavye ibiciro canke nk'umuzo w'ingwara zindi nshasha zitegereza yuko umuntu bamuvura bakoresheje imiti. Nico gituma rero buri myaka 2 ishirahamwe mutuelle rifata umwanya rikaraba urutonde rw'imiti rikoresha kugira ngo urwo rutonde barushire mu gihe umuntu aba agezeho. Uyo arongoye iryo shirahamwe ryo kuvuzanya arerekana akarusho kuri urwo rutonde rushasha. Icya mbere ni kuraba abantu bakoresha mutuelle bama bidoga ngo hari amafaranga bongerako kandi mutuelle urumva itayariha. Nico turaba tuja kugira ngo bijya bintu bitwa ngo n'ama suppléments biveho, kuko ivyo navyo bituma nuko imiti usanga muri liste yahahora usanga iri ku giciro gike ugereranye n'isoko harugeze rigeze ubu. Hanyuma ikindi ni gushiraho iyindi miti itari isanzwe iri muri iyi liste kugira ngo abanwanyi babandanye babafata neza mu kubavura. Muri iyo ntumbero rero la liste, urutonde rwari ruhari rwari rufise imiti irenga gato 800. Ubu tukaba twabonye yuko twokongeramwo imiti irenga 200 kugira ngo umuntu aronke imiti hagati y'1000. Pour être exact, ni ubu dufise la liste qu'on a proposé ni imiti 1013. Mugabo hamavu yaho twahamagaye abaganga babinonosoye, twabahaye ivyo twakoze, twagize, twavyemeje indani, ivyo bita validation interne, twabiberese. Rero ivyo twagize validation interne ivyo twaberetse ngaha kugira ngo baduhe nabo ico babivugako, nimba hari imiti bongerako yongerako bayiduhe, iyo tuba twibagiye tuyishiremo kugira ngo abanwanyi babandanye bafata neza mu kubavuza imiti. Abarongoye amazu adandaza imiti bakaba bamenyesha ko biteze ibitari bike kuri urwo rutonde rushasha, nko gusubirwamwo kw'ibiciro vy'imiti. Ikintu ca mbere twiteze gishasha, twobanza gushima d'abord imbere yuko turindira ama propositions twatanze yuko bayashiramwo bongera kuzo bari bateguye, kuko hari haheze iminsi ibi biciro bitaba renouvelé. Ico kintu rero nico ca mbere umuntu yotangura gushima. Twitezemwo ko ubu aba assurés ba Mutuelle de la Fonction Publique bazoronka imiti yose bazoba bifuza bivanye n'uko abaganga bazoba bayibandikiye. Ico nico ca mbere umuntu yobanza gushima, kuko ibikorwa ntibirahera, n'ejo tuzobandanya twariko turatanga ama propositions. Rero turindiriye yuko bayashiramwo kugira iyo liste izobe valide. Ico gikorwa kikaba cuguruwe n'intumwa y'ubushikiranganji bwo gufatana mu nda, Arcade Nimubona, akaba yamenyesheje ko ishirahamwe ryo kuvuza abakozi ba leta n'imiryango yabo ryateye imbere naho utugorane two tutabuze.